Благослови, Владыко. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине, отце нашем, святейшем патриархе Алексии, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О всечестнем отце нашем, игумене святыя обители сея, архимандрите Панкратии, со всею еже во Христе братиею Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех, воинстве и народе ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя. Творяй милостыни, Господи, судьбу всем обидимым. Сказа пути Своя Моисееви, сыновом Израилевым хотения Своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив. Не до конца прогневается, ниже в век враждует. Не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоят востоцы от западу, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыны, ущедрит Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персти смы. Человек яко трава, дни его яко цвет сенный, тако отцветет. Яко дух пройде в нем и не будет, и не познает тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготова престол Свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, вси инии крепостию, творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычества Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благословен еси, Господи. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Отцу и и Сыну и Святому Духу. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем. Пою Богу моему, дондеже есмь. Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, в нихже несть спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, в той день погибнут вся помышления его. Блажен ему же Бог Иаков, помощник его, упование его на Господа Бога своего. Сотворшаго небо и землю, море и вся яже в них, хранящаго истину в век, творящаго суд обидимым, дающаго пищу алчущим. Господь решит окованныя, Господь умудряет слепцы. Господь возводит низверженныя, Господь любит праведники. Господь хранит пришельцы, сира и вдову приимет, и путь грешных погубит. Воцарится Господь во век, Бог твой в Сионе в роды род. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вчеловечивыйся, распныйся же Христе Боже, смертию смерть поправый, един сый Святыя Тройцы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженнии Блаженни нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Блаженни плачущии, яко тии утешатся. Блаженни кротции, яко тии наследят землю. Блаженни алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Блаженни милостивии, яко тии помиловани будут. Блаженни чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Блаженни миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Блаженни изгнании правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блаженни есте, егда поносят вам и ижденут и рекут всяк зол глагол на вы лжущими не ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость, прости. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спасенный Сыне Божий, во святых дивен сый, поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Евангелия Христова истиннии послушницы, явистеся, преподобнии, миры вся яже в нем яко несущая, преобидевши любве ради Христовы, и в морский остров вселистеся, и трудолюбно в нем противу козней невидимых врагов подвизастеся, постом, бдением же и всенощным стоянием плоти своя духу мудре повинули есте. Сего ради, от вседержительныя десницы достойныя венцы прияли есте. И ныне Пресвятей Троице предстоящей молитеся, всеблаженнии отцы Сергие и Германе, сохранитеся в мире Отечеству нашему и спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От мирскаго жития исшедше, отвержения мира Христу последовасте и достигосте великаго Нива езера, и в нем на острове Валааме всельшеся, равно ангельное житие пожили есте, отонудуже веселящеся пришли есте к небесным чертогом, и ныне со ангелы владычне престолу предстояще поминати нас, чад Своих, яже собрали есте богомудрии, да радостно от души вопием: Радуйтеся, Сергие и Германе, отцы преблаженнии. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси благочестивыя. Господи, спаси благочестивыя. И услыши ны. И услыши ны. И во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Вонмем. Мир всем. И духови твоему. Премудрость. Прокимен, глас 7. Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви о всех, яже воздадем и? Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Премудрость. Галатам послания святаго апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, плод духовный есть: любы, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых несть закона. а иже Христову суть плоть распяша со страстьми и похотьми. Аще живем Духом, Духом да ходим. Не бываем тщеславни, друг друга раздражающе, друг друга завидяще. Аще и впадет человек в некое прегрешение, вы, духовне, исправляйте таковаго духом кротости. Блюдый себе, да и не ты искушен будеши. Друг друга тяготы носите, и тако исполните закон Христов. Премудрость. Аллилуйя, глас шестый. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Блажен муж, бояйся Господа, в заповедех Его восхощет зело. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сильно на земли будет семя его. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благослови, Владыко, благовестителя, святаго апостола и евангелиста Матфея. Бог молитвами святаго, славнаго, всехвальнаго апостола и евангелиста Матфея да даст тебе глагол благовествующему силою многою во исполнение Евангелия возлюбленнаго Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея, святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь Своим учеником: «Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никто же знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и ему же, аще волит Сын открыти. Приидите ко Мне вси труждающиися и обремененнии, и Аз упокою вы. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо Мое благо, и бремя Мое легко есть». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рцем вси от всея души и от всего помышления нашего, рцем: Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе Алексии, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех, воинстве и народе ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братиях наших священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных святейших патриарсех православных, благочестивых царех, благоверных царицех и создателех святыя обители сея, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помолитеся о оглашении Господеви. Господи, помилуй. Вернее оглашенных помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Открыт им Евангелия правды. Господи, помилуй. Соединит их святей Своей соборней и апостольстей Церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Оглашеннии, главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Да и тии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елице, оглашеннии, изыдите. Оглашеннии, изыдите. Елице, оглашеннии, изыдите. Да никто от оглашенных и лицевернии, паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем, с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Великого господина и отца нашего Алексия, святейшего патриарха Московского и всея Руси, Спасо-Преображенския Валаамския обители сея священноигумена, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. И всечестнаго отца нашего, игумена святыя обители сея, архимандрита Панкратия, со всею еже о Христе братиею, всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.